Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye. Mvanje uMzantsi Afrika uthiwe mbende imikushuzo echasene nokubakho kweli abemi bamazwe angaphandle abengenazimpepha mvume. Inkqubo i-cutting edge ingene nzulu ukuphicotha owona nobangela woku futhi kuchaphazela njani isimo soMzantsi Afrika. Rhabolufinxe. March and March is really, they are evil, anti-human, anti-African. Ayinventwanga abantu bangaphandle tuck shop, ayinventwanga yibo. Akahamba yekwela kuba angithi uyasebenza uyibekile imali akahamba yela kuba now we are occupying those shops. We cannot allow anyone to come and say we want your passport, what's not law enforcement. All the illegal immigrants, they must perish in this country. Umpheqeshi we-cutting edge ondelambana usityebisela banzi ngemasikulindele ngokuhlwa namhlanje. Ondela masikubulise sikwamkele eSABC lihaye sibambe ngazibini ngokuba usindwendwele. Masibulele nathi sibambe ngazozibini singu-cutting edge ngelithuba. Nithetha apha ngomxholo oxabalisa kakhulu. Ingaba mhlawumbe nijonga njani lengxwabangxwaba yabemi bangaphandle abengenazimpepha mvume enkqubeni? Just your reaction just now before sibe siyangena sisimo somzantsi sabemi somzantsi Afrika bonke. Singu-cutting edge sizama ukungena nzulu ukufumanisa okokuba unomjikanye kanye yintoni kule meko sikuyo. Bayazichaza ke abemi bomzantsi Afrika ingxaki zabo ii-challenges zabo bathi umngeni apha sisimo soqoqosho kukungafumani kwethu imisebenzi ngenxa yokuba kubonakala ukuba urhulumente prefers ikakhulu aba bantu bangabemi bamazwe abangaphandle abangenazo ezimpepha mvume zokuba mababe lapha eMzantsi Afrika. Bathi ke xa beyithetha lento urhulumente uthatha aba bantu bamazwe angaphandle kuba kulula kubo ukubahlawula imalana nje kunokokuba mna ndizawuthi mhlawumbi ndifundile ndinesidanga ndifanele ukuba ndiyaphangela ndifumana imali enga kodwa urhulumente ale mna kum ukundinika ngoko bathathe abantu bamazwe angaphandle. Le meko ke uzibonele nawe kwiveki ezigqithileyo imigushuzo isenzeka kuMzantsi Afrika almost everywhere. Abemi boMzantsi Afrika besitsho ndizawuthi ke ngokuba neslogan sabo esithi mabahambe. Ngoku ke singu-cutting edge thina sizama ukufumanisa into kokuba ichaphazele njani kuqoqosho, ichaphazela njani le meko kwimeko yokuhlalisana as uluntu loMzantsi Afrika. Bendisazawuya kanye phaa kuqoqosho kuba siyibonile imigushuzo kuvalwa mba ivenkile kananjalo nakwindawo yase-Escort safumanisa into yokubana kuye kwatyhuthulwa neevenkile zabemi bangaphandle. Into yokubana ingaba mhlawumbe abemi boMzantsi Afrika bayayiqonda into yokubana oku kuchaphazela njani ezoqoqosho kananjalo into bangabana mhlawumbe ezi zikhalazo neenxalabo abanazo ingaba bayaqonda namhlawumbe into yokubana i-BMA inalo uxanduva kuquka nesebe lezekhaya. Konke oko bayakuqonda Kholosa, kodwa kukhona imeko apha umzekelo bekuke kwakho umfo ekutyholwa okokuba was kidnapped allegedly by abami bemazwe angaphandle. Lo mfo was i-owner yespaza shop. Kwafika ingxelo ethi eyona nto ibangele kunokokuba abe lo mfo uyaxhilwa ngababemi bamazwe ngaphandle yi-competition. So abemi boMzantsi Afrika bathi kwizinto ezinjalo ke ngoku urhulumente esijongene nazo kwa aba bantu bavula ezi zipaza shop apha eMzantsi Afrika ngokungekho selungelweni. Ezi zinto zichaphazela kakubi uqoqosho loMzantsi Afrika because izizathu bathi one, kuthengisa ukutya oku-expirileyo ngaba bantu. Siza kubakhangela sibafumane phina because they are undocumented.
Ndiyayithanda lento uyivezayo malunga nezipaza shops kuba kaloku siyaqonda into yokubana iinkcukacha-manani ziyazikhilela into yokubana ngumyinge ka-80% weevenkile ezithi zivulwe ngabemi balapha eMzantsi Afrika eziye zingaphumeleli kubandakanya ke izizathu othe wabe kanti uyazikhankanya. Abanye bayatsho into yokubana kuba khona nento ze-extortion. Ukhona omnye uthe waziveza esitsho into yokubana wangenelwa ngabantu edutyulwa, into ethi azibikho successful. Siyaqonda bemi boMzantsi Afrika bathi makuvalwe ivenkile ibe ngabo abanini bevenkile. Xa uthi uyajonga on the ground, ingaba mhlawumbe abemi boMzantsi Afrika banazo izakhono, umdla wokuba mhlawumbe bangareviva izipaza shops? Skills are there. Abemi boMzantsi Afrika ezi zinto zizinto abakwaziyo uzenza, banaso isakhono sokuba bakwazi ukuzenza. Isikhalazo sabo sithi rhulumente khupha ingxowa-mali yokusixhasa sikwazi nathi ukuzenzela ezi zinto. Empower us as abemi boMzantsi Afrika. Ungakhawulezi uyowuthatha aba bantu kuba usithi hayibona kubo kulula nje sebenazo zonke ezinye izinto zokuba mabaziqalele ishishini. Nawe ezingurhulumente dlala indima yakho usixhobise so that sizokwazi nathi ukubakho kule level yoba sikwazi uzimisela ezethu ivenkile namanye amashishini. Isikhalazo nje sabo kokuba sixhase urhulumente. And siyaqonda ukubana kukhona nefund eyakhutshwa i-500 million spaza fund, and abemi boMzantsi Afrika bebekhalaza kakhulu kuba ngabantu abathe kratya ku-2000 abathe baxhamla. Kodwa ke siye sabona into yokubana i-Human Rights Commission isondele ngaphambili igwema kakhulu izinto ezenziwa ngabemi boMzantsi Afrika, besisho into yokubana izawukhokela lentiyo izawukhokela ekubulaweni kwabantu. Emva nje sive indaba ezibuhlungu kakhulu kokusweleka komntana eMossel Bay oneminyaka e-19 ekuthiwa ke ekusola into yokubana uthe wabe kanti uyabulawa ngenxa into yobana idibanisele nale ngxoxo sinayo namhlanje. Ingaba mhlawumbe ngobani enibabemile estudio uqinisekisa into yokubana niyathetha ngezinto? Siyahlala ngokuhlokwa namhlanje estudio kanye ne-Human Rights Commission leyo. Ikhwelo ke le-Human Rights Commission lelo kokuba libekela ubuntu phambili. Ithi yona ewe siyavuma abantu abangekho mthethweni kweli loMzantsi Afrika mabaphume, nto nje into esiyalayo yindlela yokwenza izinto kwenu. Sinaye i-Human Rights Commission, sinaye omele i-March and March, sikwanaye futhi ke nomele abamazwe angaphandle. Sikhe sathi ke ukuhlala phansi nabo sancokola sifumanise okokuba bona bathini nangale meko futhi isombululo besibona sisithini. Ondela masibambe ngazibini ngexesha lakho sawuqiniseka into yokubana siyayibukela i-Cutting Edge. Inkosi kakhulu. Masibulele. Right, mkelo SABC lihaye besilana indlebe naye kaloku umbhexeshi wenkqubo i-Cutting Edge uOndela Mbana.